Live! Hei steet live. Héiert der mech? Gesitt der mech? Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Jo, klappt den Toun? Klappt d'Bild? Ass schonn een am Chat? Jo, hei ass d'Bild. An hei ass och den Toun. Toun klappt nees. Ech weess net firwat. Wow, scho sou vill Leit! Moie Liam, moie Kathleen, moien Eugenia, moie Gisèle. Gisèle, 9 Auer, wat ass lass? Moien Haya, moie Roberto. Villmools Merci, datt der mech net vergiess hutt hei an deene ganz schlëmmen Zäiten. Ech hänken hei am Süde vu Lëtzebuerg a am Kanton, wou déi meescht Infektioune sinn, Neiinfektiounen an esou weider. Dofir Merci, datt ech alt wéinstens e bësselche mat Iech hei däerf poteren a schnëssen. Maja. Oh. Haya huet scho gewonnen. Oh nee. Dat ass dach onméiglech. Wéi, wéi maacht Dir dat? Éierlech, also Dir gesitt déi Foto an Dir wësst direkt wou et ass. Ech hunn de Logo net emol ausgemaach. Ech wollt elo, ei elo fänke mer un, spille mer d'Spill. Fir d'éischt e Wikipedia-Artikel an dann en Exercice an dann e bëssen Aktualitéit. Also haut ass elo kee sou e Mega-Programm wéi gëschter. Gëschter war jo sensationell. An elo huet da schonn, ech maachen de Logo mol ewech, d'Haya schonn direkt d'Stad fonnt. Firwat, Haya, hues du Porto geschriwwen, getippt? Firwat? Waars du schonn eng Kéier do? Wat fir en Detail hues de erëmerkannt? Moien alleguer. Moie Larsol ass do. Alexandre, ass dat zu Porto? No longer listless schenkt dem Haya e Bouquet Blummen. D'Gisèle schreift, déi Bréck ass ganz bekannt. Also et ass net d'Golden Gate Bridge. Ok, bon, super. Ech hunn déi Foto sou schéi fonnt, och mam, mam Sonnenënnergang an esou. A wéi heescht dann dee Floss? Ass dat d'Uelzecht oder d'Musel? Jo, déi Bréck ass schéin. Der kënnt soen, d'Bréck ass schéin, mee déi Bréck, dat ass besser. Déi Bréck ass schéin. An wou ass dann eise Frënd? Wou ass dann de Banannejupp? Jo, nee, do geet net, Banannejupp, do gees du ënner. Ech setzen dech emol hei uewen op op d'Bréck. Een, zwee, dräi. Voilà. Danz op der Bréck. Hien danzt op der Bréck. Michèle, Moien. De Floss ass den Douro. Moie Liam, schreift den Alexandre. Michèle, du bass de Superstar. Jo, d'Michèle ass ganz, ganz gutt gëschter gewiescht mat sengem Clip. Awer dës Kéier ass et d'Haya, wat direkt Porto erëmerkannt huet. All Respekt. D'Katja ass esouguer do. Wow, wat ass da lass? An d'Sarah. De Liam freet mech, Ass alles an der Rei? Wat soll ech soen? Et ass alles super, Liam. A mäi Spill ass scho fäerdeg an dat si mol nach keng 5 Minutten. Sur le pont de Porto, on y danse, on y danse, no longer listless, jo. Moie Sarah, moie, jo. Mee et huet awer elo, Haya huet mer nach net erkläert firwat et direkt déi Foto erëmerkannt huet, wéint der Bréck wahrscheinlech dann. Bon. Ech wollt eben och emol eng Kéier, wéi nennt een dat, op Portugal, a Portugal e Videochat maachen an ech duecht, huel Lissabon an du hunn ech geduet, oh nee, dat dat ass ze einfach, Lissabon, dat kennen se direkt an op Unsplash do war dunn eng Foto vu Porto An ech sou, ok, huel Porto, dat fanns bestëmmt net. Op d'mannst net direkt. Mä ok. Da kucke mer eis emol u wat se am Wikipedia iwwer Porto schreiwen. Also wéi ëmmer just eng Skizz, hä? Dat ass d'Vue op Porto. Impressionant. Ah, an dat ass, dat ass da sécher déi Bréck, he? Ja, dat, dat ass déi Bréck. Ah, wat schreiwen? Uh, dat ass schéin. Avenida dos Aliados. Porto ass mat 227.790 Awunner no Lissabon. Lissabon huet 545.000 Awunner, plus 3 Milliounen an der Agglomeratioun. Si läit um Floss Douro, Gisèle, Respekt, kuerz viru senger Amündung an d'Mier. Amündung, dat ass also wann de Floss an d'Mier erageet. Ongeféier 15 Kilometer flossopwäerts läit Leixões, dat ass den Hafe vu Porto, ass e Mierhafen a Portugal. En ass an der Municipalitéit Matosinhos, no bei der Stad Porto, eng ronn 4 Kilometer nërdlech vun der Plaz wou den Douro an d'Mier leeft. De Porto de Leixões ass ee vun den Haaptséihäfe vu Portugal. Häfen ass de Pluriel vun Hafen, wousst ech och net. Vun ënnert der Bréck, ënnert der Bréck, jo si sinn ënnert der Bréck, sprangen d'Jongen an de Floss. Ganz geckeg, jo. Déi eng léiere Lëtzebuergesch, déi aner sprange vun der Bréck. Dach, do uewen. Ah, sorry, hei hat ech net opgepasst. Porto ass méi schéi wéi Lissabon, menger Meenung no, schreift den Alexandre. Si si jonk an net rational. An hire Kierper, deen heelt nach, he? Hire Kierper ass nach gesond. Mee wa se bësse méi al sinn, da passe se besser op. Estuary, River to Sea. Merci. Lissabon, Quartier Belém ass ganz flott, Sarah. Merci. Bon, wat steet dann hei nach Schéins? Kuckeswäertes, Kultur, Illustratiounen, kuckt och um Spaweck. Jo, d'Land ass natierlech Portugal, Região Norte. Ah, ass dat dann do? Jo, dee roude Fleck, dee roude Punkt. Portugal. Kuckeswäertes, Kathedral a Bëschofspalais, déi al Eisebunnsbréck Maria Pia Bréck, déi vun 1876 bis 1877 vum Gustave Eiffel entworf a gebaut gouf. Tiens, tiens, tiens. A wien hätt dat geduet? De Gustave Eiffel? An effektiv, wann een elo sou kuckt, do ass e gewëssene Glach, he? Nee? Boah, d'Brécke gesinn zwar bal all esou aus. D'Dom Luis Bréck, déi Porto mat Vila Nova de Gaia verbënnt, oder ass et déi Bréck, ech weess et net, ech soe léiwer näischt méi, der Haaptstad vun der Portosproduktioun. Ah, also do gëtt Porto produzéiert. Dës Bréck ass net vum Gustave Eiffel, mee vu sengem Schüler Théophile Seyrig entworf a vun der Société Willebroek vun 1881 bis 1886 gebaut ginn. Si ass vu sengem Schüler entworf ginn, a été développée, was developed by, a si vu sengem Schüler a si a vun der Société gebaut ginn, jo. Entworf a gebaut ginn, jo. Dës Bréck, ah do ass d'Verb, jo, dat ass verréckt dat. Dës Bréck ass entworf ginn. Dës Bréck ass gebaut ginn. Dat ass e Passiv am Passé composé, an der Vergaangenheet. Der kënnt och soen, Dës Bréck gouf entworf a gebaut. Liam schreift, Mir sinn eleng. Firwat? Wat schreift Der mer dann nach Schéins hei? Funktionéiert mäin Chat? Jo, dat musst mer soen, he. Maacht mer keng Angscht hei. Wat schreift der do? Alexandre schreift, Jo, Belém ass dat eenzegt, dat ech mech vu Lissabon erënneren. Ass dat eenzegt, un, un dat ech mech erënneren. Ass dat eenzegt, un dat ech mech vu Lissabon erënneren. Jo, esou ass et. Porto ass vläicht och manner touristesch wéi Lissabon. Haya schreift, Ech war schonn eng Kéier do, ech sinn iwwer déi Bréck getrëppelt. Wow, alles richteg. An Haya schreift, Ech ginn och dëst Joer. Joer ass sächlech, den T. Alexandre, Sarah, du brauchs e Café. Sarah, Les Gorges du Diable zu Porto ass ganz schéin. Sarah schreift, Alexandre, ech bräich, ech brauch näischt. Net ech brauchen, ii, dat ass Modalverb. Ech brauch näischt, ech hunn alles. Jo, du bass jo am Videochat, dann hues de alles. Dann d'Bolsa, d'Bourse, oh, do si jo vill. Saachen déi ee kucke kann, de Café Majestic, Ribeira, Alstad um Uwänner vum Douro, dat ass dann mat ronn 897 Kilometer deen drëttlängste Floss op der Ibeerescher Hallefinsel. Ok. An déi schéi Saachen do, Musée fir modern Konscht. An eng Bootsfaart, dat ass, kënnt der mam Boot iwwert den Douro fueren. Eng Bootsfaart. Kultur, Zanter 1996 ass den historeschen Zentrum vu Porto op der Lëscht vun der UNESCO vun der Weltkulturierfschaften. An e puer Illustratiounen, D'Kathedral vu Porto, Douro, de Floss vun der Uewerstad ausgesinn. D'Chamber vu Porto, d'Stadhaus vu Porto. Hey, dat gesäit zwar bal d'selwecht aus. Ass dat bëssen, et ass awer e bëssen anescht, oder? Ech weess et net. An do ass d'Stadhaus vu Porto, okay. Dat do ass d'Stadhaus vu Porto an ech mengen dat do kéint zweemol d'Chamber vu Porto sinn. Ech weess et awer elo net. Ech wëll näischt Falsches hei soen. Sou. Dat war Porto. Also do ass nach eng Lëscht vun de portugisesche Stied an de portugisesche Grousstied an esou weider. Also elo net ganz vill Informatiounen iwwer Porto. Iwwer Portugal, do ass schonn vill, vill méi, wéi der hei riets gesitt. Dat ass e ganz laangen Artikel. An déi liese mer awer elo net ganz, hein. D'Portugisesch Republik oder och einfach nëmme Portugal ass e Staat am Südweste vun der Ibeerescher Hallefinsel. Ibeeresch Hallefinsel gëtt deen Deel vun Europa genannt, dee südwestlech vun de Pyrenäe läit. Südwestlech vun de Pyrenäen. Gëtt am Westen an am Süde vum Atlanteschen Ozean, am Osten an am Norde vu Spuenie begrenzt. Donieft gehéieren zum portugisesche Staatsgebitt d'Inselgrupp vun den Azoren, Atlantikinselen, souwéi Madeira, eng portugisesch Insel 951 Kilometer südwestlech vu Lissabon. Westlech vun der Haaptstad Lissabon läit Cabo da Roca, dee westlechste Punkt vum europäesche Festland. Voilà, eist Portugal. Den Numm Portugal entstaamt dem Numm vun der Siidlung Cale am Delta vum Floss Douro. Cale kéint e griichescht Wuert sinn, kalles, schéin, a sech op d'Schéinheet vun der Natur am Norde vu Portugal vun haut bezéien, deen d'Griichen deemools koloniséiert haten. Aner Historiker mengen, datt Cale aus dem Phönizesche kéim, well d'Phönizier Portugal an der Zäit virun de Réimer besidelt haten. Dat ass de Problem, mir hu keng DVD vun deemools an dann huet ee vill Theorien iwwer d'Etymologie vu Wierder. Bon, an dann, wat hu mer hei alles? Geographie, Déierewelt, Bevëlkerung, Politik, Relioun. Wow, do huet ee sech richteg vill Méi gemaach. Wat fir eng, kucke mer mol nach d'Bevëlkerung. Portugal ass aus sproochlecher, ethnescher a reliéiser Siicht en homogeent Land. Dat Land ass sächlech. D'portugisesch Sprooch gëtt am ganze Land geschwat. Just an den Dierfer vu Mirando do Douro gëtt en Dialekt geschwat, de Mirandesesch, deen dem Astureschen zougerechent gëtt. Eng grouss Majoritéit vun de Portugisen bekennt sech zum kathoulesche Glawen. Voilà. Vu wou kommen d'Auslänner? Kap Verden, Brasilien, Angola, Guinea. Aus anthropologescher Siicht sinn d'Portugisen e Mëschvollek, dat aus den Nokomme vun den Iberer besteet, der Urbevëlkerung vun der Ibeerescher Hallefinsel, den Nokomme vun de réimesche, goteschen, suebeschen a maureschen Invasoren. Ololololo. Wichteg Zentre vu portugisescher Kultur gëtt et virun allem a Frankräich, wou 600.000 Portugise liewen. Ah sou. Oh, dee Artikel kënne mer vläicht eng Kéier méi am Detail kucken. Ech hunn dee lo net esou preparéiert. Ech sinn iwwerrascht, dass en esou grouss ass. Jo, also ech maan Äech emol den de Link an de Wikipedia. De Link vu Wikipedia maan ech Äech an de Videochat. An Dir schnësst hei schéin. Wat schreift der da Schéins? Sujet, Sarah schreift, Alexandre, ech sinn oft geckeg, awer du bass hei vir viru mir. Du bass méi geckeg wéi ech, wëlls de dat soen? Liam laacht an den Eugenia schreift, Nee Sarah, den Alexandre mécht just de Geck, de Geck ouni Accent mat dir. Du bass mäi Curateur. Ech weess, Alexandre ass taquin. Jo, de Jérôme liest deng Gedanken, ech kann dat leider net. Wat schreift där do? De Liam schreift, Du bass net live. Mir héieren dech net a gesinn dech net. Dat ass natierlech net gutt. Gesitt Dir mech net? Héiert Dir mech net? Ulala, hu mer e Problem mam Videochat? Bon, merci. Haha, merci. Den Alexandre schreift, Ech mengen de Liam ass net live. Also ech maachen da mol weider. Wat? Ech héieren a gesinn dech. Merci. An dat a Kalifornien. Also excellent. Ech héieren a gesinn dech. Excellent. Maja. Bon, also dat war Portugal. Mir kommen nach eng Kéier dorobber zeréck. Dat ass e ganz interessanten Artikel am Wikipedia, risegrouss. Dann hate mer gëschter och, komme mer zum zweeten Deel, zum Exercice. An do hate mer jo gëschter dee flotten Exposé vum Michel. An do, ech war gëschter jo sou mega happy, fir Iech endlech d'Erklärung ze gi vun den Niewesätz, der Syntax an den Niewesätz. Okay. An dofir hat ech, wéi ech de Videochat nach eng Kéier gekuckt hunn, hat ech op eng Fro net richteg reagéiert. Also ech hätt kéinten do besser reagéieren. Ech weisen Iech dat. An dat war zum Schluss vum Michel sengem Exposé. Do huet hatt gesot, Ech freeë mech, Iech, oder ech freeë mech, Iech mäi Gaart ze weisen. Mee dat ass, grammatesch ass et korrekt, mee de Problem ass, d'Visitt war fäerdeg. Da muss ee soen, ech weisen Iech, wéi een dat hätt misse richteg soen. Da ginn ech heihinner, esou, ech maachen déi do zweemol ewech. So. Äh, wou, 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 ja, sou. Et huet mech gefreet. Et huet mech gefreet. It was my pleasure. Iech mäi Gaart ze weisen. Sou ass et richteg. Well et ass jo eriwwer. It's over. So she says. Et huet mech gefreet, Iech mäi Gaart ze weisen. Dir kënnt awer och soen, dat ass da méi schwéier, dat ass dann erëm fir de Liam an den Alexandre, Et huet mech gefreet, datt ech Iech mäi Gaart duerft weisen. Dat ass den Imparfait vum Verb däerfen. Oder Der kënnt och de Passé composé soen, Et huet mech gefreet, datt ech Iech mäi Gaart hunn däerfe weisen. A lo freet de Liam natierlech nees, 't kann een och soen, et huet mech gefreet, datt ech iech mäi Gaart hu weisen däerfen. Ech mengen net. Ech mengen net. Ech mengen, dat do ass falsch. Also, der kënnt dat soen, Et huet mech gefreet, iech mäi Gaart ze weisen, et huet mech gefreet, datt ech iech mäi Gaart duerft weisen oder et huet mech gefreet, datt ech iech mäi Gaart hunn däerfe weisen. Voilà, dat war e bëssen d'Geschicht vu gëschter nach, wat ech nach wollt richtegstellen. Also dat kënnt Der ëmmer zum Schluss vun all Exposé, vun all Text kënnt Der dat ëmmer soen, vun enger Ried. Et huet mech gefreet, Iech meng Geschicht ze erzielen. Et huet mech gefreet, Iech meng Fotoen ze weisen. Et huet mech gefreet, Iech mäin Text ze weisen. Dat, dat geet ëmmer, dat ass ganz ok. Et huet mech gefreet, fir Iech mäin Te-, fir Iech mäi Gaart ze weisen. Et huet mech gefreet, fir Iech mäi Gaart ze. Jo, de fir eventuell ass, géing ech soen, wier do fakultativ. Mee dat do ass ganz ok. Et huet mech gefreet, Iech mäi Gaart ze weisen. Den Alexandre schreift, Super, elo ass et kristallkloer. De Liam freet, Geet net och? Ech mengen de Liam mécht de Geck mat mär. Hien ass e Klon. Et huet mech gefreet, hie freet, Et huet mech gefreet, datt ech iech mäi Gaart weisen däerfen däerfen hunn. Et huet mech gefreet, datt ech iech mäi Gaart weisen däerfen hunn. Nelia. You make fun of me, yeah. You thought, uh, you think, oh yeah, now I have him. I can't ask him anything and he has to answer. This is not Arsenal Fan TV, hä? Mä also déi éischt 3, déi ginn. Et huet mech gefreet, Iech mäi Gaart ze weisen. Et huet mech gefreet, datt ech Iech mäi Gaart duerft weisen. Et huet mech gefreet, datt ech Iech mäi Gaart hunn däerfe weisen. An do ass mer och opgefall gëschter, datt ech Problemer hat mam Imparfait. An ech weess net, ob mär hei schonn eng Kéier iwwert den Imparfait geschwat hunn. An dofir erlaben ech mer haut dann nach eng Kéier kuerz den Imparfait ze weisen. Hä? Ass dat elo esou grouss genuch? Soll ech e bësse méi grouss maachen? Nach méi grouss? Also net vill Verben hunn en Imparfait am Lëtzebuergeschen. Vläicht 20, ech weess et net. Meeschtens mat ou. An hei eng Lëscht mat Héichfrequenzverben, dat heescht Verben, déi vill benotzt ginn. E puer vun hinnen hunn och eng dialektal Variant. Jo, dat mécht d'Saach natierlech méi schwéier. An der Rei, schreift de Léon. Alexandre, hues du dech vun dengen vun denger Extas vu gëschter, e supert Buch, erholl? Nee, ech sinn nach ëmmer de ganzen Dag a menger Wollek, well ech dat elo erkläre kann. An egal wat dir mer elo vu Froe stellt, da soen ech ëmmer, hei, där musst bei d'Kanner vun 3 Joer kucke goen. Excellent. Bon, also hei hutt der dann déi puer Verben, déi vill benotzt ginn am Lëtzebuergeschen an déi eng eege Form vun Imparfait hunn, also hunn, avoir, to have, ech hat, du has, hien hat, mir haten, dir hat, si haten, sinn, ech war, du waars, hie war, hie, mir, hie war, mir waren, dir waart, si waren, bleiwen, to stay, ech blouf, du bloufs, hie blouf, mir blouwen, Dir blouft, si blouwen, an do ass den däerfen, être autorisé, ech duerft, du duerfs, hien duerft, mir duerften, dir duerft, si duerften. Denken, ech duecht oder ech duet, den ch, dee fält dacks ewech, deen hutt der och bei vläicht oder vläit, du duechts, du dues, dues du dat? Hien duecht, mir duechten, dir duecht, si duechten. Ginn, ah, schwéier, dat kann heeschen donner, kann awer och heeschen devenir, to give or to become. Ech gouf, du goufs, hie gouf, mir goufen, dir gouft, si goufen. An dann goen, ech goung, du goungs, hie goung, mir goungen, dir goungt, si goungen. Hänken, être accroché, ech houng, ech hung, du houngs, hien houng, mir houngen, dir houngt, si houngen. Säi Mantel houng um Mantelbriet, was hanging. Ech sinn a menger Wollek, ech sinn am Bësch, nee am Bësch ass ech hu mech verluer, ech sinn op menger Wollek, dat ass méi I'm in heaven, I'm happy. Michèle, wéi ass den Imparfait op Englesch iwwersat? Beispill, I went to school ass den Imparfait. I was, jo, exactly. I stayed. Jo, jo. Am Bësch ass eppes aneschters. I used to stay, jo. Kënnen, pouvoir, can, ech konnt, du konnts, hie konnt, mir konnten, dir konnt. Mir konnten, dir konnt, si konnten. Kommen, venir, to come, ech koum, du koums, hie koum, mir koumen, dir koumt, si koumen. Kréien, dat gëtt ganz vill benotzt. Ech krut, du krus, hie krut, mir kruten, dir krut, si kruten. Hatt krut d'lescht Woch säi Kand, so last week she gave birth to her child. Leien. Lying in bed, ech louch, ech luch, ech loung, du louchs, hie louch, mir louchen, dir loucht, si louchen. Sëtzen, he was sitting there, do kënnt der soen, ech souz oder ech suz, du souz, du suz, hie souz, mir souzen, dir souzt, si souzen. Ech suz gëscht nieft dem Buergermeeschter. Soen, dat gëtt och ganz vill gesot. Wat sos du? What did you say? Ech sot, du sos, hie sot, mir soten, dir sot, si soten. Kënns och soen, Ech sot him, hie soll dat net maachen. I told him not to do this. Je lui ai dit de ne pas faire ça. Sollen, être censé, to be supposed, ech sollt, du sollts, hie sollt, mir sollten, dir sollt, si sollten. Stoen, ech stoung oder ech stung, du stoungs, hie stoung, mir stoungen, dir stoungt, si stoungen. Mir stounge gëscht 3 Stonnen am Stau. Yesterday we were standing 3 hours in a traffic jam. Wëllen, ech wollt, du wollts, hie wollt, mir wollten, dir wollt, Si wollten. Ech wollt dat net. I didn't want this. Wëssen, dat gëtt och ganz vill gesot. Ech wousst, ech wosst, ech wosst dat net. I didn't know that. Je savais pas ça. Du wousst oder wosst du dat net? So you didn't know that. Hie wou, hie wousst, oh, dat muss ech verbesseren. Hie wosst, dat ass e Feeler. Mir woussten, mir wossten, dir wousst, dir wosst, si woussten, si wossten. Jo, an dat ass och fir eis franséisch Frënn ganz wichteg, Et gëtt bal keen Ënnerscheed tëschent dem Imparfait an dem Passé composé, well am Franséische gëtt et e mega Ënnerscheed tëschent Imparfait an tëschent Passé composé a Passé, Passé simple. Jo, ech sinn op menger Wollek, on cloud, cloud nine. Jo, ah ja, ganz richteg. Ech mengen, op Lëtzebuergesch ass et dat selwecht wéi de Passé composé, et gëtt keen Ënnerscheed. Mee den Imparfait ass vläicht méi einfach. Ech hu gesot, dat ass de Passé composé. Ech hu gesot oder ech sot. You can say both, Michèle. Ech hunn him dat gesot, I told him that, oder ech sot him dat. Mee mir soen dacks den Imparfait, well et ass méi einfach, it's easier. Mee et sinn net vill Verben, déi en Imparfait hunn, dat heescht de Passé composé ass vill méi heefeg. Dir kënnt also soe Gëscht hat ech keng Zäit oder Gëschter hunn ech keng Zäit gehat. An do gesitt der, ech hu keng Zäit gehat, that's way more difficult, so it's easier to say Gëscht hat ech keng Zäit. You can say gëscht oder gëschter, it's the same. Je n'avais pas de temps ou je n'ai pas de Je n'ai pas eu de temps hier. Voilà. Äh, jo, du, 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 du. Keng, keen Ënnerscheed, jo. An hunn ech hei e klengen Exercice, de B, kënnt der vläicht e bëssen ähm, ausfëllen. Also hei ass d'Verb am Infinitiv an da kënnt der hei, wann ech gleeft, den Imparfait drasetzen. Liam, Normalerweis den Imparfait ëmmer fir hunn a sinn. Bah, ech géing soen, datt den Imparfait do méi dacks benotzt gëtt, bei hunn a bei sinn. Mä du kanns och soen, hie war déi ganz Woch krank oder hien ass déi ganz Woch krank gewiescht. Béides geet. Jo, wat schreift der mer da Schéins? Wou waars du? Vergiess déi zwee A net, he, well et sinn zwéi Konsonanten hannendrun, jo. An dann zwee hunn. Jo, Alexandre. Hat, den A ass laang. Hatt, zwéin T, den A ass kuerz. Hat hatt d'Gripp? An de Liam schreift Hetz. Nee, Hetz, dat ass Englesch fir en Hutt. Fir, fir 3 Hitt, ja. 3, jo, heia, hie sot mir dat, he told me this. Kréien hatt. Krut, laangen U, Hatt krut gëschter e Kand. Yesterday she gave birth to her child, elle a donné naissance à sa fille, à son enfant. Oh, I believe in next week. Bon, an der 5 Kënnen! We couldn't come yesterday, hier nous n'avons pas pu venir. Mir. Ooh. Funktionéiert den Chat net? Firwat schreift keen eppes bei 5? Ah, den Alexandrin ass scho bei 6. Alexandre, wat hues de da bei 5 geschriwwen? Ja, mir konnte. Hallo, Alexandre, oppassen, den N fällt ewech. Don't you forget about the N. Mir konnte gëscht net kommen. An, oh yeah, that's a nice. Tschk, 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 tschka. Example, Hatt hatt wollt säi Chef erschéissen. She wanted to shot her boss. I shot the sheriff. Jo, voilà! Huet jiddwereen eppes ausgefëllt? Formidabel! Dir hutt alleguerte Konten mat N geschriwwen. Jo, den N fält ewech. It's tricky! So you, so you thought, oh, I managed, I, man I knew it, I, this is the right solution, and then, zack, you forgot about the N. Mee den N ass net esou wichteg. Dat ass elo kee Problem. Yeah, she shot. She wanted to shoot. She wanted to shoot her, her boss. Bon, dann sinn ech mol gespaant. Äh, ass et richteg oder falsch? Ënne riets. Een, zwee, dräi. Fantastesch, alles richteg. Déi ganz Banannefamill mécht Party. Dance. Boogie Wonderland. Ech, äh, ech man och Party. Wou sinn ech? Mensch elo, äh, alles op ee Coup, alles fort. Voilà, sinn se erëm fort. Äh, Nummer 6, Ass dat figurativ oder tatsächlech gemengt? Dat ass just e Beispill. Hatt wollt säi Chef erschéissen. Vläicht wollt säi Chef hatt erschéissen. Banana Extended Family. An den Nummer 6, jo. Jo. Bravo Jérôme. Et ass besser den N ze schreiwen an net ze vergiessen. Jo, den N ass elo kee mega Problem. Eugenia, dat ass scho méi wichteg. Wat ass den Ënnerscheed tëschent arschéissen a schéissen? Arschéissen c'est tuer par balle, a schéissen c'est juste tirer. Da géing ee soen, hatt wollt op säi Chef schéissen, she wanted to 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 shoot something, to shoot a bullet, but she didn't want to kill him. Mee arschéissen is actually tuer par balle, to kill with a bullet, a bullet in the head. Bon, also deen Exercice hätt ech nach net mat iech gespillt, imparfait ass wichteg. Jo, kuckt Iech dat un. Ech maachen Iech de Link hei an de Videochat. Sorry, vill Forme fir ze léieren. Wat awer och interessant ass, dass quasi déi selwecht Verben, déi en Imparfait hunn, déi hunn och hiren eegene Conditionnel. Also do wier et dann net ech konnt net kommen, mee ech kéint. Dann ass et net ou, mee Ech kéim gär. Ech kéim, net ech koum, mee ech kéim. Ah, kucke mer och eng Kéier. Lars Sol, I Shot the Sheriff, Eric Clapton. Jo, Lars Sol, wat soll ech soen, he? Mir sinn op enger Wellelängt. A Frankräich, do lauschteren se nëmmen Dur dur d'être bébé oder Mylène Farmer, Je, je suis libertine, je suis comme une boule de flipper. Ja, but he did not shoot the deputy, no longer listless. Der kennt dat, fantastesch. One is to shoot dead and the other is to shoot, Liam, richteg. Dat ass interessant, awer schwéier fir mech. Dat ass, ech fannen déi Form elo net esou mega mega schwéier. Sinn iergendswéi awer ëmmer e Glach an et sinn der net vill, der vläicht 20. Mee mär benotzen se. Ech duecht, ech hu geduet oder ech hu geduecht, ech soen éischter ech duecht. Voilà. Schéissen ass méi léif wéi arschéissen. Jo, ass manner fatal. An dann als nächst hunn ech, ech weess, dat ass elo net Äre Lieblingsexercice, mä dat ass ganz vill Aarbecht fir mech an dofir spillen ech dat ëmmer erëm gär. An dat ass, wéi heescht dat, Kräizwuerträtsel. An Dir kennt de Prinzip, Dir musst hei. Këschten ausfëllen, Zifferen haaptsächlech. Ech si just am gaangen ze kucken. Dat do ass net dee vun der leschte Kéier, net datt mer elo zweemol dee selwechte man. Bon, däitsche Sänger Hubert K. Ich seh den Sternenhimmel. Hei ass super. Lëtzebuergesch-Franséisch DNA. ADN. Äh. Grunge Band Pearl Jam. So. Boah. US-Sängerin Keys, gebuer 1981. Alicia. Synonym fir high. Elei. Colada Fernand Lidd Am klenge Bistro. Am klenge Bistro. Marvel-Figur, jo dat ass natierlech meng Welt. Iron Fist. Lëtzebuergesch-Italieenesch 3. Uno, due, tre. Utatata, hey, what do you think I do? Ähm, jo, Frankie Goes to Hollywood, natierlech, dat kennt jo jiddwereen. Synonym fir Muster weess ech net. Lëtzebuergesch Karateka Raymond, weess ech net. Ah, do ass interessant, Englesch-Lëtzebuergesch Rats, wann der dat ëmdréint, dann ass et Star. Mee hei ass et Raten. Äh, oh, do ware mer. Indesche Mausoleum, Taj Mahal, mengen ech. Englesche Sänger, Adam and Larsol, Diane Lane, oh jo. Beautiful girl, stay with me. Fiddesche Wrestler Jimmy ass 2017 gestuerwen. Snuka, jo gutt, dofir musst der d'World Wrestling Federation kennen oder World Wrestling Entertainment. Nirvana Lidd Smells Like Teen. Ja, et hätt ee mer op Twitter geschriwwen, ah et ass awer net vill Lëtzebuergesch. Jo, ok, et ass eben heiansdo méi Englesch oder Franséisch. Eng Kaz am Sak kafen, donc ça c'est acheter un chat dans un sachet, ça veut dire on on achète quelque chose sans savoir ce qu'il y a dedans, so you buy something without knowing what is inside. De Géigendeel vu jo, neen. Lëtzebuergesch-Däitsch Toun, 3 Buschtawen, das ist der Ton. Italienesch Regioun, weess ech net. Lëtzebuergesch Komponistin. Weess ech net. Franséisch, Lëtzebuergesch, Leidenswee. Bon, der russesche Politiker Joseph, dee sech, weess ech och net, Sprachwuert, ägyptesche Parafo, ah, jo, David Bowie Lidd, Dingens, No Longer Lives hat jo gesot, Ashes to Ashes. Ashes to Ashes. An dann Lëtzebuergesch-Englesch Himmel ass Sky. An ech mengen, ech probéier, Synonym fir Hiertchen, ech weess net. Lëtzebuergesch-Franséisch fir Gnome, c'est un nain, je crois, N-A-I. Nee, och net. Bon. Bon, kucke mer mol, ob mer genuch Buschtawen hunn. Ähm, ah, jo, Kanner spillen do. Äh, äh, Spillplaz. Voilà. Lo misst der wëssen, wee weess dann d'Léisungswuert? Wee schreift mer et dohinner, wann ech gelift? Schreift mer, wann ech gelift, d'Léisung. De Stalin, jo. Paolo Maldini. An d'Eugenia. A pick in a poke. Antoine Griezmann. Ah jo, merci. Heia. Dir hutt matgespillt. Ass vläicht e bësselche séier gaangen, awer Dir hutt d'Léisung fonnt. Eugenia. Alexandre ass erëm falsch. Alexandre. Buuh. Sommer, dat ass an Däitschland. Mir soe Summergezei. Jo, Summergezei ass richteg. Also da feelt nach Summer den R an den zwee, dat ass den U. Do. Ja, Antoine. Antoine Griezmann. An de Paolo Maldini, wou war deen? Ech weess et elo net méi. Wat hat ech deen och nach dobäi gesat? Enfin, et ass jo egal. An hei ass de Joseph Stalin. Ass dat richteg? Okay. Ah, Urbi et Orbi, ja. Bon, da kucke mer. Léisen. Ja! Jiddwereen ass happy. Banannejupp ass frou. Mega happy. Wat war de Synonym vu Muster? Modell. Jo, e Modell, effektiv. Paolo Maldini, do ass en, jo. Dir hutt d'Rätsel komplett geléist. An dat do ass d'Reklamm fir Verbentabellen op Lëtzebuergesch, Let's learn the most common Luxembourgish verbs easily and quickly. A wann der elo hei drop klickt, also dat hunn ech zesumme mat der Aktioun Lëtzebuergesch gemaach, da kommt der op meng Internetsäit bonjour.lu. An do sinn dann d'Reklamme fir déi Bicher. An dat kënnt der beim Ernster kafen, Verbentabellen op Lëtzebuergesch. An am Moment ass et dat 23. Meescht verkaaftent Buch beim Ernster an der Rubrik Lëtzebuergesch Bicher oder Bicher fir Lëtzebuergesch ze léieren. Also, ass dat net sensationell? Isn't she lovely? Dat hutt der super gemaach, villmools Merci. Tiptop. Sou Kräizwuerträtsele sinn net einfach. Dann, jo, wichteg Nouvellen an der Welt, De Bugs Bunny feiert säin 80. Gebuertsdag. Dat ass jo mol eppes Guddes. Alles Guddes. Kënnt een och soen all Guddes, dat geet och. WhatsApp. Copyright, dofir ech muss oppassen. De berühmtsten Hues vun der Welt feiert ronne Gebuertsdag, de Bugs Bunny kritt nämlech 80 Joer. Eng Fro, déi sech Kleng a Grouss wärend de leschte Joerzéngten ëmmer nees gestallt hunn, Ass de Bugs Bunny en Hues oder awer vläicht eng Kanéngchen? Lièvre ou lapin? Eng Fro, déi an de beschte Famillje scho fir Streidereie gesuergt huet, des disputes. Den Numm an déi grouss Oueren deiten drop hin, datt et en Hieschen ass. Lues, mäin Hues. An awer loossen d'Faarf vum Fell an de Wunnuert, nämlech e Bau, souterrain, il habite dans un petit truc, unhuelen, supposer, datt et och eng Kanéngche kéint sinn, la couleur et l'endroit où il vit, donc lièvre ou lapin, ech weess et nach. Alexandre. Ech maachen Hamsterkeef vum Jérôme sengem Buch amplaz Toilettepabeier. Ech hunn däers schonn. Jo Alexandre, an eng gutt Nouvelle, meng Bicher bestinn och aus Pabeier. Ech soe just. An wat s de zum Beispill kanns maachen, du kanns se verbrennen, you can burn them. An dann the smoke. Dat hëlleft fir d'Verben an de Kapp ze kréien. Mee de Problem ass, ech hunn net méi vill Bicher, I don't have many books, j'ai plus beaucoup de livres, surtout du français. Also, an ech weess net, ob ech nach eng Kéier nodrécken, I don't know if I. print again, it's just too expensive. An a Bicher, ech weess net, dat ass iergendswéi Kris. Voilà, virun 80 Joer hat den Zeechentrickregisseur Chuck Jones als éischt e Virgänger vum Bugs Bunny erfonnt, deen als Emmer, Elmer's Candid Camera als Elmer Fudd opgetrueden ass. De 27. Juli 1940 war et dunn esou wäit, de Bugs Bunny huet d'Liicht vun der Welt erbléckst, so he saw the light of the world, il a vu pour la première fois la lumière du monde. Wärend de leschten 80 Joer huet sech net vill um Inhalt vun de Geschichte geännert, de Jeeër jot d'Déierchen, sou the hunter hunts the little animal, le chasseur chasse le petit animal. C'est quoi la différence entre un bon chasseur et un mauvais chasseur? De Jeeër jot d'Déierchen, dat sech awer net afänke léisst, on peut pas l'attraper, you cannot catch it, a gëtt schlussendlech op. Hie gëtt op, he gives up, the hunter. Voilà. Hei kënnt eng Reklamm vum Gouvernement, Ministère de l'égalité entre les hommes et les femmes. Super. Ah, kënnt der iech jo ukucken. An et ass elo souguer en Timber erauskomm. Zu Éiere vu sengem ronne Gebuertsdag ass de 27. Juli eng Timber-Serie erauskomm, ganz nom Motto Bugs Bunny Forever. What's up, Doc? Master of Disguise, Get Your Bugs Bunny Forever Stamps. Jo, Olivia de Havilland ass dout an de Bugs Bunny feiert säin achtzegste Gebuertsdag. A menger Meenung no feiert de Bugs Bunny och nach eng Kéier säin nonzegste Gebuertsdag a säin honnertste Gebuertsdag. De Bugs Bunny stierft net. He will not die, he is immortal. Ah jo. An de Fausti, hie krut, krut, dat ass den Imparfait vum Verb kréien, e Freideg 80 Joer. An do huet dann een e Commentaire geschriwwen, Dat gibt aber viele Möhrchen. Dat ass däitsch, Das gibt viele Möhrchen, donc ça, ça donne beaucoup de, dat gëtt vill Muerten, beaucoup de carottes, vill Wuerzelen. Lola Bunny, His Love, A Bunny Mermaid, Road Runner och, Miep miep, ah mécht de Biep biep, huet de Road Runner och 80 Joer? Excellent. Ah maacht en Hamster kaf, ok, jo. Dann komme mer nach e bësse bei méi seriö Saachen. Et ass bal fäerdeg. Wat gëtt et Neits hei bei rtl? Nei Rekrutements a Formatiounsmodalitéite bei der Police. Jo, jo, wann ech mech elo esou setzen, da kinnt ee mengen, ech wier, ech hätt d'Uniform un. Jo, also man muss mir Problemer jo. Mee et si Problemer, et sinn net vill Leit, déi, net genuch Leit, net genuch Leit, déi an der Police schaffen oder fir d'Police schaffen, bei der Police schaffen. Onbekannten huet 7 Beem mat Motorsee ofgeseet. Oh, dat ass awer net léif. Un inconnu il a coupé sept arbres avec une chainsaw. An dann mat 178 Kilometer an der Stonn duerch de Staffelter Tunnel. Respekt, dat ass séier. D'Situatioun zu Lëtzebuerg an am Ausland. De Bugs Bunny ganz uewen. Ganz uewen, also dat ass Superstar, vill, vill, vill méi bekannt wéi ech. Oder vill méi bekannt wéi eise Videochat. An 3 Kanner zerstéieren an Niedersachsen eng komplett Schoul, oh déi Béis. Kritik un der Regierung, jo, da jeeërt. War e Grupp Leit gerannt, Chauffer no uergem Accident zu Berlin nees op fräiem Fouss, donc libéré. Coronavirus international, De Covid 19 verbreet sech esou staark wéi ni virdrun. Misär, Misär, Misär. Gratis Schoulbicher bestellen, Dir kënnt Är Schoulbicher gratis bestellen, so les livres d'école gratuit, gratuit. Jo, do ass ech, dat ass Polemik, Politik, jo, dat ass ëmmer. Mee hei ass och interessant, dat kéint een eng Kéier vläicht am Zoom behandelen, Vill Medezinstudente bleiwen nom Studium am Ausland. Hallo, firwat dat dann? They don't want to come back to Luxembourg, ils veulent plus revenir au Luxembourg. An de Wollef. Mee lo hunn ech awer néierens gelies. Wéivill nei Fäll mer hei am Land hunn. War do näischt? Hunn ech missen e Refresh maachen? Ah, hei ass et. Ok. 35 nei confirméiert Fäll. Ah, dat ass awer elo erofgaangen. 35, ok. 31 Residenten a 4 Non-Residenten. Voilà, léif Frënn, wat schreift Dir da Schéins? Ah, de Willy Coyote, ah, dat ass meng, mäi Liebling, ja, déi fannen ech super. 35 nei äh, Fäll haut. Ja, den äh, Roadrunner kann net agefaange ginn oder léisst sech net afänke vum Coyote, Coyote, Willy Coyote. Awer et waren nëmmen 812 Tester, ah si hu manner getest haut, ok. Firwat esou wéineg Tester? Ech weess net. Ech klicke mol. Äh, wat schreiwen do? Jo, et sinn nëmmen 812 Tester, waren der 35 positiv, déi, déi de 26. Ah, déi gëschter, also gëschter gemaach goufen. Firwat, weess ech net. Muss mol kucken. Äh. Ja, Alexandre, ech froe mech dat och. Ech mengen och, freet, seet de Liam. Awer net vill Tester, schreift d'Sarah. Heescht dat, datt d'Regierung mécht e Strauss? Deen Ausdrock hu mir net. Heescht dat, d'Regierung mécht eng Paus? Liam schreift, et war Sonnden. Ah jo, war vläit net esou vill Leit, déi sech teste gelooss hunn. Vill Leit hu léiwer doheem gegrillt, et ass schéi Wieder, Fussball gespillt oder si mam Vëlo gefuer. Mol kucken, wéi et da moar ausgesäit. Nee, e Strauss maachen. Also ech kennen dat elo net. Du kanns vläicht bei Kanner vun 3 bis 5 Joer mol nofroen, ob si dat kennen, mee ech kennen dat net. Ech mengen ech weess wat s de wëlls soen, ass esou la politique d'autruche, Strauss maachen. E Lab schafft net am Weekend. Wat ass e Lab? Ah, de Labo. De Labo schafft net am Weekend oder schafft de de Weekend, de Weekend net, jo. Jo, wéi e Strauss säi Kap verstoppt, nee. Liam schreift, kee large scale testing. Ok, ok, mär sinn eis eens. Bouquet of flowers, firwat e Blummebuttik, e Blummebuttik, ah, e Blummestrauss. Nee, ech mengen net, dass mer Strauss, ähm, Strauss. Wat hu si da bei Strauss geschriwwen? Bouquet, Bouquet de fleurs, effektiv e Strauss. Ech ging do éischter soen e Bouquet Blummen. Äh, jo, an do Strauss, Autruche, jo. De Bauer zillt niewent Hénger a Gänsen och Straussen. Jo, d'Déier, okay, awer den Ausdrock. D'Strauss feieren. Am Wäiwaasseschdëppchen um Graf läit eng Strausspallem. Pellem. Pellem. Du buis. Box tree. Fir d'Griewer. Graf. Oh, dat do ass elo e schwéiere Sujet. Graf, e Graf, jo. A grave, une tombe. Et devant la tombe, parfois, il y a un petit truc, une petite plante pour bénir. Pellem. Poli Politique de l'autruche, jo, also Strausspolitik. Ech misst nokucken. Si stiechen de Kapp an de Buedem wéi e Strauss. Kennen ech elo net, mee ech kucken no fir moar dann. He? An da kucken ech op d'Auer, dir léif Leit, 't ass schonn erëm 10 Auer. Ween hätt dat geduet? D'Zäit verflitt esou séier. Also, dat war de Jérôme Lulling Videochat vum 27. Juli. Ech soen Iech villmools Merci fir Äre Besuch. Zu wéivill ware mer dann haut? 20 Leit! Wey, super! Méindes ass ëmmer méi wéi, wéi Sonndes, Samschdes. Trotzdem schéine Wieder, 20 Leit, villmools Merci. An jo, där kënnt dat ëmmer och op Youtube kucken. Au, dat wollt ech iech zwar och elo nach onbedéngt weisen. Ech hunn op Youtube och en neie Clip gesat, dee kënnt der iech vläicht ukucken. An zwar ass dat en Tutorial do, dat ass deen do, Learning Apps Tutorial op Lëtzebuergesch, wéi mécht een e Lückentext, How do you do a cloze test, un texte à trous. Bon, de Clip dauert 30 Minutten, mee da kënnt der vläicht mol är eegen Exercicer maachen, so you can do your own quizzes and your own exercise and then we can play them here. Mir kënnen se hei spillen an testen. Also dir fannt dat op op mengem Videokanal Learning Apps Tutorial op Lëtzebuergesch. Eng hallef Stonn. Voilà. An jo, merci, bis muer. Ech soen iech villmools Merci. Ähm, passt op iech op an äh, Social Distancing, hä? Hom, Hänn wäschen, Ofstand halen, bleift op Distanz an dot är Masken un. Mee ech hunn haut esou vill Leit dobausse gesinn, keen eng Mask un, et hat mol keen en T-Shirt un. Mee also et ass de Leit egal, they don't care, ils s'amusent. Bon, bon. Allez, passt dir op, hein. Äh, wéi kommen ech elo hei eraus? Äh, jo, da muss ech hei klicken. Äh, a voilà. Stay home, well, stay home.